Cześć i dzisiaj witam Was z Żagania, z kompleksu, który w Google figuruje jako poaugustiański, ale w tym jest wszystkim pewien myk, a my tutaj przecież lubimy śledzić takie różne ciekawostki na kanale, więc tak naprawdę w ogóle istnienie tego kompleksu możemy przypisać kanonikom regularnym, ale o tym wszystkim opowiem Wam za chwilę. Zwiedzanie trwa około 2 godzin i jest bardzo rzetelne. A ja Wam to wszystko tutaj muszę jakoś streścić, ale dlaczego? Ano po to, żeby Was zachęcić do przybycia do tego miejsca, bo tutaj stale toczy się remont i zaraz zobaczycie, że to jest ogromna inwestycja i ogromnie potrzebna i na ogromną skalę jest to naprawdę rewelacyjne przedsięwzięcie. Więc zanurzmy się tutaj w historię, poznajmy parę sekretów, ale Wy musicie mi obiecać, że przyjedziecie tutaj sami. Jeżeli brakuje Wam w życiu magii, to z ręką na sercu mogę polecić odwiedziny u kanoników regularnych w Żaganiu. Nazwa niemiecka Zagan. Wykonując zaledwie parę kroków, przenosimy się do miejsca, przy którym Hogwart może się schować, a to wszystko za jedyne 25 zł. Wiem, że zapewne znaleźliście już w internecie miejsce nazywane popularnie poaugustiańskim zespołem klasztornym w Żaganiu. To jednak niewłaściwa nazwa, której rozpowszechnianie w pewien sposób przyczynia się do degradacji statusu tego zabytku. Mówmy zatem poprawnie. Dzisiaj gościmy w zespole klasztorno-kościelnym po kanonikach regularnych świętego Augustyna w Żaganiu. Obiekt jest zapierającym dech świadectwem funkcjonującego tutaj przez 526 lat, od 1284 do 1810 roku, opactwa, które znacznie przyczyniło się do rozwoju miasta oraz całego Śląska. Ktoś może powiedzieć, że przecież jesteśmy w województwie lubuskim. Owszem, ale ogromna część jego terenów to historyczny Śląsk. Pamiętajmy o tym. Kompleks dawnego opactwa jest nieprzeciętnym zabytkiem architektury, w którym i dzięki któremu czasy wojennych zawierów przetrwały drogocenne dzieła sztuki, rzeźby, obrazy oraz reprezentanci wszelkiego rzemiosła artystycznego. W skład kompleksu wchodzą klasztor, kościół oraz konwikt i spichlerz, które nie stanowią od 1810 roku własności kościelnej. Szczególny zachwyt wśród turystów budzi imponująca, bogato wyposażona biblioteka klasztorna po pożarze w 1730 roku urządzona w stylu barokowym. Sklepienia 2 pomieszczeń biblioteki zdobi polichromia Georga Wilhelma Neunherza, urodzonego we Wrocławiu, wtedy Breslau, malarza epoki baroku. Istnieje prawdopodobieństwo, że ten sam artysta jest także autorem malowideł wykonanych w technice en-grisaille, polegającej na użyciu jednego koloru zróżnicowanego walorowo w korytarzu prowadzącym do biblioteki. W czasach swojej świetności opactwo było ważnym ośrodkiem religijnym, oświatowym i naukowym księstwa żagańskiego, czego świadkiem do dziś pozostaje wspomniana już jedyna w swoim rodzaju biblioteka. W drugiej połowie XX wieku część księgozbioru oraz archiwów przeniesiono do Biblioteki Uniwersyteckiej we Wrocławiu, gdzie zresztą znajdują się do dziś. Postacią, o której należy bezspornie wspomnieć, jest Johann Ignaz von Felbiger, reformator edukacji i pedagog, który pełnił funkcję opata żagańskiego klasztoru w latach 1758–1778. Był on reformatorem szkolnictwa na Śląsku, a później w całym państwie habsburskim, za sprawą wstawiennictwa cesarzowej Teresy. Stare opactwo, jak już podkreśliłam, jest istnym rajem dla miłośników historii. We wnętrzach świątyni pod wezwaniem wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny znajdziemy bezcenne barokowe wyposażenie. Warto zwrócić uwagę na 12 bocznych ołtarzy z XVII i XVIII wieku, jak i na XVI-wieczny główny ołtarz Świętej Trójcy. Znajdziemy tutaj całe bogactwo dzieł sakralnych, których wnikliwa analiza zatrzyma nas na dłużej. Najstarszą częścią budowli jest prezbiterium. Nie sposób pominąć ekspozycję na emporze nad zakrystią, wśród której znajdziemy szaty liturgiczne, ręcznie pisane kroniki opactwa pochodzące z XVII wieku, relikwiarze oraz kielichy mszalne. Kompleks klasztorny formuje dzisiaj charakterystyczną enklawę w śródmieściu Żagania. Enklawę, której stan techniczny wciąż wymaga jednak ogromnego nakładu pracy. Dlatego ruch turystyczny odgrywa tutaj tak ogromną rolę.
Należy podkreślić, że obiekt jest unikatowy nie tylko z uwagi na walory architektoniczne, ale również historyczne i kulturowe. Żagański klasztor był bowiem jedynym z 3 klasztorów kanoników regularnych istniejącym od czasów średniowiecza, który przetrwał burzliwy okres reformacji i uległ sekularyzacji dopiero za sprawą pruskiej kasaty klasztorów, czyli edyktu likwidacyjnego króla Friedricha Wilhelma III z 30 października 1810 roku. Po sekularyzacji konwentu zagospodarowano dawne pomieszczenia klasztorne. W XIX wieku na terenie Starego Opactwa mieściła się szkoła katolicka, dom parafialny, plebania, królewski sąd powiatowy, a nawet więzienie. Monumentalny kompleks w ciekawy sposób przeplata architekturę gotycką z barokową, ilustrując przemiany architektury dokonujące się na przestrzeni od XIII do XIX wieku. Szczęśliwie obiekt nie ucierpiał zbyt dotkliwie podczas II wojny światowej. Również działalność władz Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej i późniejsza transformacja ustrojowa nie doprowadziły do jego ruiny. Postacią, która wywarła szczególny wpływ na dzieje Żagania, niewątpliwie pozostaje Johannes Kepler. Słynny astronom przybył do miasta w 1628 roku, błąkając się po Europie w wyniku wojny 30-letniej. Ówczesny książę Wallenstein był wielkim wielbicielem Keplera. Niestety naukowiec przebywał w Żaganiu, właściwie ówcześnie w Zagan, zaledwie przez 2 lata. Jego obserwatorium w postaci wieży z okienkiem na terenie dzisiejszego klasztoru, będące zresztą obecnie w rękach prywatnych, przetrwało do dzisiaj, podobnie jak pozostawione przez Keplera freski. Uwielbiam właśnie te zdjęcia z Instaxa, bo one wyglądają jak z lat 90. Jeszcze najlepiej jak ramka jest pod kolor paznokci.